peaksime leidma mõisaprouasid ülesse. Kirna mõisaproua, aga kus ta on? Seda me ei tea. Tere! Kas teie olete Helle? Jaa. Tervist! Mina olen Eda Ines. Tulime TV3-st. Võtku kena. Jaa. Väga kena. Tahate kohvi ka? Ma panin just kohvi tõmbama. Äkki siis pärast poole, kui me natuke oleme... Me oleme siis Kirna mõisas ja teie olete, võib öelda, Kirna mõisa proua. Enam vähem haldaja. Haldaja. Aga kuidas te siia sattusite või kuidas te Kirna mõisa? Esiks on see, ma olen peaaegu 40 aastat ravija. Siis ei ole midagi kimestud. Niimoodi oligi, et ma tulin siia. See mõis oli kokku kukkumas, see taheti kokku lükata. Nii et seda taheti müüa ei saadud. Ja siis ta läks nagu 0 krooni mõisaks. Rääkige natukene sellest Kirna mõisast ja üldse, et siin on väga eriline aura ja ta on väga eriline koht. Ta ei ole aura üldiselt. Aura ka võiks ütelda, aga tal on erilised need energiasambad. Ja vaata omal ajal, kui need mungad siia tulid, see oli 550 aastat tagasi. See oli muga klooster siin rajati. Tingu. Muga klooster ja nemad valivad alati selle koha, kus on Jumalale lähedal, kus on hea koht. Sest ühtik kirikud, ühtik kloosterit ei ta halva koha peale. Ja tolle inimesed ei olnud mitte tehniliselt arenenud, aga nad olid vaimselt väga arenenud. Ja nii, et me taastame nüüd nende tööd. Sest et vahepeal, mis siin nõukogude ajal oli? No siin nõukogude ajal oli siin loomapidamine selles ruumides. See on ja siin käivad meil väga palju, täitsa gruppidena käivad palvetamas. Ja väga tunnetavad väga seda pildiaura tunnetavad ja siis isegi aatomteadlased on siin käinud rääkimata kirikupetetest. Kas teil on võibolla mõndasi lugusi meile ka rääkida inimesest, kes tõesti on tervenenud? Oi, neid 90%. On. Ei ole see mõni huvitavam lugu rääkida? Vaat üks asi on see, et meil on see sama, see tunnel on munkade tunnel, me nimetame seda niimoodi. Aga meie oleme praktikas seda näinud, et munkad on muuses kõinivad, see on ringi, 2 munka kõnib pidevalt ringi. Seda tunnetab ja muuses siin on väga palju arste käinud ja nemad on ometi niisugused, võib-olla mõtlevad, et ei, siin pole midagi, et kõik on ikka materiaalne, aga tegelikult on küll. Nii et lihtsas keeles võib öelda, et siin kummitab. Lihtsas keeles kummitab, aga meie ütleme, et meil ei kummita, vaid meid on, nad aitavad meid kahjuks või õnneks. Nemad ei kummita, need on kõrgemad vaimolendid. Juba kõrgemas tasandis, mitte niisugused igasugused kummitused, kes ära ei saa minna. Sellepärast ta kummitabki, et tal on vaimu tasandil puudujägid ja ta ei saa ära minna kõrgemasse tasandisse. Paljud inimesed räägivad, et kodus tekib nii sul luupaine ja tunne, nüüd ängistus ja kõinimine ja koputamine ja mis vaid. Ja siis nad käivad siin nõupidamas või me nõustame siis neid igasuguseid probleeme vaimsel tasandil. Muuses see koloosi aeg oli siin vahepeal söökla, siis oli siin väetiste ladu. Mis vaid, eks ole? Võib vist öelda, et te lausa pääsite selle erilise. See oli viimane minut. Siin ei olnud ühtigi ust, ei ühtigi akent muuses. Mitte midagi ei olnud siin. Need laed tunduvad küll. Need on originaalsed, aga nad on niiskuse käes. Aga ta on muuses väga ilus, et nad käivad Saksamaalt, käivad siin. Mul pidevalt käivad need sensitiivid. Saksa sensitiivid käivad siin vaatamas ja ravimas ja tunnetamas ja mediteerimas. Niisamuti käivad vene omad käivad ja Soomest midagi kõik. Aga kui inimesed tulevad siia, siis kuidas see raviprotsess pihta hakkab? Tavaliselt on niimoodi, et nad teavad ise, millega nad tulevad. Kas peavaludega või kõhuvaludega või liigested või mis vaid, eks ole. Ja teie tegelete? Ja siis me vaatame, kus millised kanalid me saame kasutada või need sambaid, energiakeskusi. Sest meil on üle 100 koha. Üle 100 heiguse, mida saab siis teha. Ja siis me kombineerime, et see läheb siia. Ja ongi kogu lugu. Ja pärast vaatame üle. Ja siis mediteerivad. Kui mul on näiteks tugevad peavalud, siis kuidas... Oi, migreen mul ühe korraga saab terveks. Ühe korraga? Ühe korraga. See on ainuke haigus, mis ühe korraga saab terveks meil. Ja sõna ei ole midagi teha. Need arstid teavad seda ja kõik, kes on siin käinud, need teavad ja käivad ikka edasi.
niisugused juhused, kus küürakas saab terveks, kus vähk, mis on nii suur, et on nähtav. Noh, mitu kilo raske juba. Saab vähjast lahti, eks ole, saab oma küürust lahti, saab käed lähevad sirgeks. Ole üks küür, üks, tal oli kaks küüru sellest, teine küür kadus täiesti ära ja ta sai sirgelt ole. Ennem oli noh, nii täis nurk. Muuses kõik alumine korrus on siin võlvitud. Vaate, see Kuuskima on siin käinud ikka ekskursioonidega ja üldse ministeeriumid. Ja siis nemad ütlesid ka, et see on ainukene mõis, kellel on no, esimene korrus on võlvitud. Muidu on keldid võlvitud. Siin on see korrus. Siin on, jah, see on ainukene nagu Eestis. Oma teen parem juurde või? Oi, mis te tahate? Kas tahate nüüd koort kõrvale või? Kohvi koort või? Ma ei tea, kui teil on. On küll. Tilkake see paneks, jah. Ja. Te võtate ise ka ikka ju. Ei, võta mina, ma just juhin. Ah, näsel. Helle, mis te arvate, mis sellest mõisast saab või mis siin teie sellised pikemad plaanid on? Ikka ravikeskus, hinge ja vaimu ravikeskus ja füüsis ka muidugi. Kui võib-olla inimesed ei tea veel midagi kinnamõisast, aga tekib huvi. No nad teavad, ta on ikka teavad sõnalt ja inimesele ja niimoodi läheb, aga see midagi erilist ei ole ja meie reklaami ei tee. Nii et kas ka need inimesed, kes võib-olla ei oska mediteerida ja kes ongi väga eelarvamustega, et tegelikult ka nemad saavad abi ja saavad hakkama? Jah, saavad. Paljud on saanud, kes alguses tulevad nüüd see skepsis, aga pärast, kui nad terveks saavad või nende lapsed terveks saavad ja nad ise raunevad maha, närvisüsteem, nagu ühesõnaga paneme paika või paneme sortiini alla ilusti ja räägime ära lahti selle asja, saavad terveks ja paljud on niimoodi, et pärast ütlevad, aga ma ei uskunud. Aga mul on nii ja olla. Meil olid tohtrid, terve grupp oli sees ja noh, teate, tohtrid on ikka tohtrid ja ma olen ikka keemia, see kõige tähtsam tablett. Ja ta tundis, üks tohtritest tundis nii hästi ennast, et ta ütles, et ma peal elus nii hästi ennast tund. Ma ei kujutanud ettegi, et võib nii hea olla. Vaat tegelikult ongi, et inimesed ei arvata sellega, et meist endast sõltub kõik.